Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tug, cov saib thiab cov pom, cov hnov thiab cov mloog. Hnub no kuv muab tsob tshuaj no tso tawm rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tug saib na. Tsob no Hmoob hu hais tias tshuaj ntxhia no. Yog thaum yus mob yus paub hais tias ntxhia lawm ces muab khawb lub hauv paus coj los txhoov peb riam coj no coj los rhaub dej kub los hlab rau coj los haus. Qhov thib ob yog zoo rau ntawm cov nplooj, cov nplooj muab de coj los, peb daim nplooj coj los tsoo tsuag tsuag coj los txhuam los yog qhwv kiag rau qhov mob ntawd ces nws yog zoo thiab no. Tsob no nws thooj nkaus tsob dos qej os, tsob dos qej mas nws me tab sis tsob no yog tsob loj thiab nws liab, nws tawg cov paj zoo nkauj li no. Yog yus tsis paub ces yus de los ua paj los yog cog ua paj xwb, tab sis yog yus paub lawm ces cog ua tshuaj. Tsob no mas peb Hmoob cog ua tshuaj na, cog rau ntawm tsev no, ib puag ncig ntawm tsev no no tau siv ua tshuaj xwb. Ua tshuaj ces nws yog zoo heev. Peb Hmoob tej tshuaj ces nws yog tej zoo li no cog rau ntawm tej vaj tsev no nws yog ib yam zoo kawg nkaus. Hnub no muab tso tawm me no rau sawv daws tau kawm tau paub kev thiab khaws coj mus siv rau koj lub neej pem suab. Tsob no mas nws tus kav liab liab zoo li no na, nws cov nplooj zoo li no. Tus kav mas tawg liab liab no, nws tsis thooj nkaus cov dos qej, dos qej mas nws ntsuab ntsuab nws tsis liab no, ces nws yog hom loj lawm. Thiab qhov thib ob tseem hnov tias yog tus poj niam twg tsis muaj me nyuam no ces muab cov nplooj no de coj los rhaub dej rau haus, yog rov qab muaj me nyuam tuaj no. No mas yog ib tug niam tais nws qhia qhov no ntxiv rau kuv, ces zoo siab muab tso tawm rau sawv daws paub es ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho pab saib los ua tau yam twg tsis zoo tsis yog los thov sawv daws zam lub txim pub na, mam li kho zuj zus lawm tom ntej. Kuv zoo siab muab tso tawm no rau peb cov Hmoob sawv daws nyob hauv qab ntuj los yog hauv huab cua no nrog kawm ua ke muab qhia dawb pub rau peb sawv daws xwb. Yog koj cog tau lawm koj paub zoo yam twg los thov koj ho qhia tuaj rau kuv thiab. Ua tsaug ntau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus na.